Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит Аԥсны аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа ишԥеиҿкаау араҟа аусушьа. Лассы-лассы ахархәара змоу астатистикатә рбагақәа. Дара ииашоу арбагақәа иахьынӡарықәшәо аусбарҭа аиҳабы Кама Гогиаԥҳа лыҿцәажәараҿы. Есыҽны ҳалаԥш иҵашәо адәахьтәи аӡыргарақәа. Хажәак рҿы хк-хак. Хылаԥшра азызуада ари ахырхарҭа? Убасгьы рацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Лаҵарамза 21 рзы Аԥсны иазгәарҭеит Кавказтәи аибашьра иалаӡаз ргәаларшәара амш. Уи иахҟьаны 1980 шықәсазы зқьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны ицар акәхеит Ҭырқәтәылеи ааигәатәи мрагылара атәылақәеи рахь. Амҳаџьырқәа ргәаларшәара амш аҽны аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра аҳҭнықалақь аҿы аусмҩаԥгатәқәа жәпакы еиҿнакааит. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура иатәу аҵак ҷыда змоу ацентр ҳазну амчыбжь азы 20 шықәса ахыҵит. Ари аиубилеитә рыцхә инадҳәалан, аҵак ҷыда змоу ацентр еиднакыло аруаа ирыдырныҳәаларц аусмҩаԥгатә рхаладырхәит атәыла аиҳабырагьы. Аныҳәамш иадҳәаланы змаҵзураҿы зҽалызкааз аофицерцәа аиубилеитә медалқәа ранашьан. Гәыԥҩык аруаа ракәзар, изаамҭанытәиу арратә хьыӡқәа рыхҵан. Аҵак ҷыда змоу ацентр аруаа риубилеи рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. За все эти годы многое сделано в борьбе с терроризмом. Подразделение учится практически по ходу проведения соответствующих специфических задач. И не сомневаюсь, вся впереди стоящая работа перед вами будет выполняться качественно, с полной отдачей во имя нашего народа, во имя нашей страны. Разрешите мне от имени всего руководства Абхазии, от себя лично, поздравить весь личный состав, всех тех, кто способствует тому, чтобы это подразделение состоялось, весь тот персонал, который рядом с вами, с этим праздником, пожелать вам самого доброго, здоровья, ну и, конечно, эффективной работы во имя нашего государства. Амчыбжь ахыркәшамҭаз Аԥснытәи ашколқәа рҟны игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Сынтәа ашколқәа рҿы рҵара хдыркәшеит 2000-ҩык инарзынаԥшуа аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә 430-ҩык аҳҭнықалақь ашколқәа рҟны. Иахьа шәара шәанылоит аԥсҭазаара ҿыц амҩаду. Еснагь илашазааит, ицқьазааит ари амҩаду. Шәара шәхы шәақәиҭны шәҟаларц азыҳәаны, зқьҩыла ҳаԥсадгьыл аҵеицәа хазынақәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ишәхашәмыршҭын, ишәмырӡын урҭ рыхьӡ-рыԥша. Лаҵарамза 23 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит Симон Кантәи имш. Ақьырсиан динхаҵараҿы ари амш иԥшьоу ныҳәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Адинхаҵаҩцәа Анцәа иашьапкуеит, ҳазшаз иҳәоит русқәа маншәалахарц, Аԥсны еснагь аҭынчреи аразреи ыҟазарц. Ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кантәи игәалашәара аныҳәа рхаладырхәит ҳтәыла ахадарагьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 25 шықәса ахыҵреи ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵреи разгәаҭаразы еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа аӡбамҭа инақәыршәан, аԥыза-министр Геннади Гагулиа иқәҵарала, лаҵара 24 ацқьареи ареспубликатә мшны ирыларҳәахьан. Ари амш аҽны ақалақьқәеи араионқәеи ақыҭақәеи руааԥсыра рхаладырхәит ацқьара иазкыз акциа. Усбарҭацыԥхьаӡа рнапы ианыз аҵакыра дгьылқәа дрыцқьеит. Ари ҳа ҳхаҿроуп, ҳара ҳақалақьоуп, иҳахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳҭыҵны зегьы ишахәҭоу, иҳамоу аҭыԥқәа рҿы ишахәҭоу иаҳрыцқьалар, ари ҳхаҿроуп. Актриса лмонолог. Абас хьӡыс измоу Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маанԥҳа илызку ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит ааигәа Аԥсуа драматә театр аҿы. Актриса лыԥсҭазаареи лырҿиаратә мҩеи кыр шықәса иҭызҵаауа аҟазара аҭҵааҩ, ашәҟәы автор Светлана Кәырсаиаԥҳа иазгәалҭеит ари ахҭыс гәахәарыла ишлыдылкыло. Актриса лакәзар, ҭабуп ахылҳәааит автор лџьабаа. Бзиа избо стеатр, аԥсуа театр, зымаҵ зуо, сааԥсара хәыҷы иадысҵаз, исылшаз, убри зҳәо ашәҟәы ҭыҵит иахьа. Сара даараӡа иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, схы рхәынгьы исҳәоит иҭабуп, избанзар, ас иманшәаланы аибыҭара, ашәҟәы ҭыжьра усҟак имариамзар ҟалап. Ҳазну амчыбжь иадҳәалоуп ацәыӡқәагьы. 86 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ашәҟәыҩҩы Мушьни Мқаииа. 70 шықәса инарзынаԥшуа арҿиара знапы алакыз ашәҟәыҩҩы арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны инапы иҵихыз аԥҵамҭақәа рацәоуп. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәыла Мушьни Мқаииа аԥсуа алитераторцәа рабиԥара аиҳабыра иаҵанакуа амилаҭтә сахьаркыратә литература арҿиаразы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Убасгьы амчыбжь азы аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит Аԥсны аҵара-ааӡара акыр шықәса иазааԥсахьаз арҵаҩы Галина Владимир-иԥҳа Гәалиа-Аргәын. Акыр шықәса аҿар здырреи зԥышәеи рымаздоз арҵаҩы аурыс бызшәеи алитературеи рмаҭәарқәа лҭиуан аҳҭнықалақьтә школқәа рҿы. Галина Гәалиа-Аргәын дыргәаладыршәоит лҵаҩцәа. Ҟазшьала иаамысҭашәаз, ахәыҷы аду рацәажәашьа иақәшәоз, акыр шықәса аҵара-ааӡара знапы алакыз Галина Виктор-иԥҳа Гәалиа-Аргәын лҵаҩцәа даныргәаладыршәо, рхаҿы ианумбалар залшом аԥхарра, абзиабара, лара лахь ирымаз апату қәҵара. Ахәбатәи акласс инаркны ҳалгаанӡа Галина Владимир-иԥҳа иҳалҭон аурыс бызшәеи алитературеи азанааҭ. Ҳара директорс дҳаман Григори Иван-иԥа Чықәбар, уигьы уамашәа даара инагаз уаҩын, уи иаҳа дыџьбаран. Ари Галина Владимир-иԥҳа иаҳа дҟәымшәышәын. Убырҭ реисушьа цәгьала инаалан иҟан ҳара ҳашкол аҿы, ҳаргьы уамак ала пату рықәҳҵон. Ҳаргьы абри аус анҳарҳәоз, ари шәырҵаҩ лоума ҳанҳарҳәоз, ҳаргьы ҳаҟара ҳацлон. Галина Владимир-иԥҳа диит хәажәкырамза 26 1931 шықәсазы, еицырдыруа аҵарауаҩ, агроном Владимир Гәалиа иҭаацәараҿы. Лара дшыхәыҷыз лаб Владимир 37-тәи ашықәсқәа рзы ддырӡуеит. Усҟантәи аамҭазы Владимир Гәалиа Аԥсны ақыҭанхамҩа министрс дыҟан, иара убасгьы деиҳабын Аҟәатәи асубтропикатә институт. Галина Владимир-иԥҳа ашкол даналгалак дҭалоит Аҟәатәи апедагогикатә институт. Уаҟа лҵара хлыркәшоит қәҿиарала. Аус лухьан ааӡаҩыс ахәыҷбаҳчақәа рҟны. Акыр шықәса аҿар здырреи зԥышәеи рымаздоз Галина Виктор-иԥҳа аурыс бызшәеи алитературеи рмаҭәарқәа длырҵон Аҟәа ақалақь школқәа рҵаҩцәа. Аҵарадырра знапы алакыз Галина Владимир-иԥҳа иланаршьахьан хыԥхьаӡара рацәала аҳамҭақәа. 1979 шықәсазы Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыр хьӡ лыхҵан. 1950, 1992 шықәсқәа рзы аус луан Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы. Араҟа 15 шықәса инарзынаԥшуа аиҳабыратә классқәа рҵара аҟәша еиҳабыс дыҟан. Аҵара змаз, адырра змаз, зегь здыруаз аԥҳәыс леиԥш, ан леиԥш, арҵаҩы леиԥш зегь раԥхьа дгылан. Аха уи адагьы ҟазшьас илыман, ашәаҳәара даараӡа бзиа илбон. Уамашәаҵәҟьа ашәа лҳәон, лыбжьгьы бзиан, агитараҿы дыхәмаруан, апианиноҿы дыхәмаруан, аныҳәақәа анҳамаз, енагь ҳаидтәаланы ҳаизон коллективла, ашәа еицаҳәон. Аусура санага шаҟа гха сымаз сқәыԥшын, аха убас илҳәон, абри абас иҟабымҵан даҽазны ҳәа, ирхааны, уарԥхашьон, дунеихаан уи ҟауҵарангьы уҟаӡамызт. Галина Гәалиа рҵаҩык иаҳасаб ала, лус еснагь ҭакԥхықәра дула дазнеиуан, лмаҭәар аҵаҩцәа еилыркаартә еиԥш азнагашьа дақәшәон. Лара илоушьҭымҭацәахеит аҵарауааи аҳәынҭқарратә усзуҩцәеи, урҭ дыруаӡәкуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иҿырԥшыгоу арҵаҩы, абас илыхцәажәоит лара иахьа ԥхаррала дызгәалазыршәо лҵаҩцәа. Так получилось, что я приехал, меня перевели в 10-ю школу из сельской школы. Знание русского языка было достаточно скудным, ну и грамматика хромала, как вы понимаете. И я помню случай, когда очередной раз после диктанта на следующий день объявлялись оценки, а система была такая. Вначале объявляли оценки тем, которые получили пятёрки, четвёрки, и вот так по нисходящей линии. Меня нигде нет там. В конце концов берут последнюю тетрадь и говорят, обращаясь к классу, Галина Владимировна говорит следующее, что я хочу поставить вам всем, городским мальчикам и девочкам, в пример, называет мою фамилию, мальчика, который пришёл из высокогорного села. Правда, я вынуждена была поставить ему единицу, но посмотрите, какие он делает успехи. В прошлом таком же объёме диктанта он допустил там 40 с чем-то ошибок, а сейчас всего 30 и так далее. Я был вообще на седьмом небе от счастья, получив единицу. Она сумела это так преподнести, не убить во мне надежду на то, что я когда-то выучусь, а наоборот, вселила надежду. Я считаю, что это был великий урок для меня как педагогу, в том плане, что как нужно относиться и с каким тактом, вниманием, истинно материнской любовью к детям, к ученикам. Лыԥшәма аиустициа аинрал Аргәын Мџьыҭи лареи иаԥырҵеит иӷәӷәаз, абаагәара иаҩызаз аҭаацәара, ирааӡеит хҩык ахшара. Рԥа Владимир Аргәын дҳақьымуп, амедицинатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп, рыԥҳацәа Инесса Аԥсны еицырдыруа ҳақьымуп, Ирина декономиступ. Аԥхарреи аԥшӡареи зцыз Галина Гвалиа-Аргәын лыхьӡ ргәаҵаҿы иаанхоит лара лырҵаҩратә ԥсҭазаара здылҳәалаз лҵаҩцәеи иара убас дыздыруаз зегьы. Аԥхьаӡареи аихшьалареи знапы иану аусбарҭа иазаҳкит иахьатәи ҳтема хада. Ҳаамҭазы лассы-лассы рхы иадырхәо ажәеицааира астатистикатә рбагақәа хыҵхырҭас иамоу шәырдырра ҳҽазаҳшәоит иахьа. Уи аилкааразы, насгьы имҩаԥырго аусура амҽхак ахьынӡаҭбаау уҳәа ҳазҵаарақәа жәпакы рҭак ҟалҵеит Аԥсны аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа аиҳабы Кама Гогиаԥҳа. Астатистикатә усбарҭа ҳаамҭазы аӡбахә зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит, аха убри аан аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа аусура шеиҿкаау атәы здыруа шамахамзар дыҟаӡам. Изакәызеи иара астатистика, ишԥамҩаԥысуеи иара аусура, насгьы иазгәашәҭарц сҭахуп абри ахырхарҭа, абри аусбарҭа аҵакы ҳара ҳҳәынҭқарраҿы изеиԥшроу. Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа еиҿкаауижьҭеи шьҭа 25 шықәсагь ҟалоит, изызку иара аусура, арбагақәа реизгара, аус рыдулара, нас еихшьалоу аус, арбагақәа рыҟаҵара. Аусураҿы рхы иадырхәоит уажәтәи ҳаамҭазы иреиӷьу атехнологиақәа, компиутертә техника, имариам апрограммақәа рыла аус аауеит. Убри еизаҳго арбагақәа реихшьаалара апрограммақәа рылоуп излаҟаҳҵо. Иҿиоу аҳәынҭқарраҿы лассы-лассы рхы иадырхәоит астатистикатә рбагақәа. Ҳарҭ ажурналистцәагьы зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳрыдҵаалоит ҳара ҳусумҭақәа рҿы. Иазгәашәҭарц сҭахуп, иахьатәи аамҭазы абри аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшрои, ажәлар ирыладырҵәо арбагақәа абанӡа иашоу, ҷыдала шәара ишәҭааны, шәара ирышәҭаз арбагақәа ракәу, мамзаргьы даҽа рбагақәак ракәу рхы иадырхәо, изеиԥшрои аҭагылазаашьа абри астатистикатә рбагақәа рхархәараҿы? Астатистикатә рбагақәа ахахәаразы ҳара иааҳартит, ҩышықәса еиҳаны иҵхьеит шьҭа асаит, астатистикатә саит ҳәа. Уи адагьы есышықәса иҭҳажьуеит Аԥсны цифрала ҳәа изышьҭоу, абри аҳәынҭқарра, ҳҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡо аекономикатә, асоциалтә рбагақәа аазырԥшуа ажурнал. Уи зегьы аҳәынҭқарра аусбарҭақәа ишаны ираҳҭоит, рхы иадырхәаларц, рхгьы иадырхәоит, избанзар, программоума, асоциалтә программа, аекономикатә программақәа, араион цыԥхьаӡа аҭагылазаашьа шыҟоу еилыркаарц, иҟаҵатәу азԥхьагәарҭарц азы убри азы иҭҳажьуеит. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы исҳәарц сҭахуп, абри астатистикатә рбагақәа зхы иазырхәо рацәаҩхеит, аха џьоукы-џьоукы еиҳаракгьы абри уажәы асаитқәа ыҟоуп, иахьӡу акомпиутер программақәа, афорум ҳәа иашьҭоуп. Издыруагьы иззымдыруагьы иалацәажәо иалагеит, ииашаӡамкәа ацәажәара аддыргалоит ари арбагақәа иҟаҳҵо аихшьаалақәа ртәы. Убри азы исҭахын ари ҳара ҳусуреи ҳусумҭеи, ҳаихшьаалақәеи ҳара ҳаҟара издыруа аӡә дыҟоуп ҳәа сааӡам, ҳара ҳахцәажәаларц сҭахын. Зусқәа аартны ахцәажәара иазыхиоу аусбарҭа инанагӡо аҭҵаарақәа абанӡаарту? Еиуеиԥшым ахыԥхьаӡарақәа рҵакқәагьы неибеиԥшым. Астатистикатә усбарҭа зынӡагьы иаарту усбарҭоуп ҳәа ишьаӡам. Адунеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы шәнеир, хәыҷык иарку усумҭоуп. Избанзар, иҟоуп убри азакәан, аглыхрақәа, урҭ рхыԥхьаӡара, аус зуа, руалафахәқәа ҳәа абарҭ рҩызцәа арбагақәа ҳәа иҳауеит, аха абизнес иалоу ауаа иахьатәи аамҭазы ирҭахӡам русура иаҵанакуа информациа зегьы аахтны ирымазарц, коммерческая тайна ҳәа иашьҭоуп аурысшәа, мамзаргьы хәыҷык иҭырҳәцааны, инарҭбааны ауаа ирылаурҵәо информациа ҳамаӡам ҳара. Убри азакәан аҿгьы иарбоуп, убри азин ҳамаӡам азы хәҭак аинформациа иаркны иҳамоуп. Ҳара ҳусбарҭа асайт аҿы иҟоу официалтә статистика рхы иадырхәар ҟалоит зегьы изҭаху. Урҭ аинвесторцәа роума, аполитикцәа роума, ажурналистцәа роума, астудент иҟынӡа зегьы рхы иадырхәар ҟалоит. Ҭҵаарала ишьақәырӷәӷәо алкаақәа зны-зынла амассатә, ари ҭҵааратә наукоуп, анаука ҳазааигәоуп ҳара. Зны-зынла амассатә информациа хархәагақәа русуцәақәак абарҭ арбагақәа ишырҭаху иазнеиуеит. Убри ииашоуп ҳәа исшьаӡом. Ҳара ҳарбагақәа издыруа, еилызкаауа ишахәҭоу дахцәажәароуп, ари изеилымкаауа ишиҭаху дахцәажәо уи иашаӡам. Абас иҟоу ахҭысқәа ҭыԥ рымамзарц азы ҳусбарҭа иҳадҵаало зегьы рзы ишьақәыргылоуп аԥҟара. Уи аԥҟара излаҳәо ала, ҳара даадыруазароуп аинформациа заҳҭо дызусҭоу, ӡыҳәа зиҭаху, уи адагьы даҽа хырхарҭак ала ихы иаимырхәарц азы. 25 шықәса раԥхьа иаԥҵаз аусбарҭа инанагӡо аусқәа усҟак улаԥш иҵамшәозаргьы, иаӡбо азҵаарақәа аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы рҵакы дууп. Абарҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа ахыԥхьаӡара рацәа знапы иҵызххьоу аусзуҩцәа ашьҭоуп есааира рус азнеишьа ҿыцқәа ралагалара. Аусбарҭа аҩныҵҟатәи ашьақәгылашьеи аԥсҭазаашьеи ҭылҵаауан Асида Малиаԥҳа. Ажәа лаҳҭап лара. Аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭаҿы есыҽны инарыгӡо аус зыдҳәалоу ахыԥхьаӡарақәа реилыргара, анализ аҟаҵара, убри ала астатистикатә рбагақәа реихшьаалара ауп. Астатистикатә рбагақәа рхықәкы атәы ҳҳәозар, еилкаатәуп урҭ ишырныԥшуа азеиԥш економикатә ҭагылазаашьа. Уи аҳәынҭқарра анапхгаразы ицхыраагӡа дууп аԥхьаҟатәи ашьаҿақәа рыҟаҵараан. Закәытә хырхарҭоу ацхыраара зҭаху, мамзаргьы алҵшәа бзиақәа раарԥшра ахьалыршахаз аилкааразы ихәарҭоуп. Управление госстатистики является своего рода центром информации, который обеспечивает граждан нашей страны основными макроэкономическими показателями, и в то же время это важный инструмент информации для органов государственного управления и для руководства страны. Есть ежеквартальная и годовая отчетность, которая представляется руководству страны, президенту, кабинету министров, министерствам и ведомствам в зависимости от необходимости той или иной информации. Астатистикатә рбагақәа рышьақәыргыларазы еиҿкаау аԥҟара инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә еилакқәа, аусбарҭақәа, аминистррақәа уҳәа рҟнытә есымза аҳасабаларгаҩцәа иаарышьҭуеит аихшьаалақәа. Уи аусбарҭақәа рыстатистика ҳәа иашьҭоуп. Ари аҟәшаҟны ҳара иҳадаҳкылоит абалансқәа. Урҭ абалансқәа ҳара аус рыдаҳулоит. Иҳауа аинформациа еиҭаҳгалоит акомпиутер ахь, ҳара иҳамоуп иҷыдоу апрограмма. Иҳауа аинформациа нас ҳхы иаҳархәоит егьырҭ аҟәшақәа рҟны. Абалансқәа ахьрыдыркыло аҟәшаҿы иазгәарҭеит русура зны-зынла еиҵазырхо акәны ишыҟоу, арбагақәа рысҭараны иҟоу ианаамҭоу иахьаармышьҭуа. Аҳәынҭқарратә статистика аусура хацыркын 1996 шықәсазы аекономика аминистрра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Анаҩс шықәсык ашьҭахь уи хазы аҳәынҭқарратә усбарҭаны еиҿкаан, иаԥҵан уи аусура аҳәаақәа зцу азакәангьы. Ҳазҭгылоу аамҭазы ари аусбарҭа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо араионқәа рҟны иамоуп аҟәшақәа. Убри ала еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы арбагақәа роуртә иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиа. Асоциалтә аџьа ауалафахәы, аԥсҭазаара ахаҭабзиара, ақыҭанхамҩа, ааглыхратә, аргыларатә, атранспорттә, аимадаратә, афинанстә уҳәа рҿы астатистика аиуразы аусбарҭаҿы иҭырҵаауа арбагақәа аԥсҭазаара ахырхарҭақәа реиҳарак ирыдҳәалоуп. Аџьеи ауалафахәи рыстатистика аҟәша аиҳабы Амра Гогиаԥҳа иазгәалҭеит, аус здырулаз арбагақәа ирыбзоураны ишеилкаау. Аҵыхәтәантәи хышықәса ирҭагӡаны аус зуа рхыԥхьаӡареи ироуа ауалафахәы аҩаӡареи изныкымкәа ишацлаз. Численность занятого населения в отраслях экономики за 17-й год у нас составляет 42 313 человек. Это показатель выше, чем соответствующий период прошлого года. Среднемесячная зарплата у нас составляет 10 313 рублей. Есымза иҭырҵаауа акәны иҟоуп ауаҩԥсы мызкы ахьызда ԥсыхәа имам атауарқәа рыхә аилкаара, ҽакала уҳәозар, мызкчара ахә. Аԥсымшьҭра мызктәи абиуџьет аилкааразы аусбарҭа аспециалистцәа есымза хаҭала адәқьанқәа џьармыкьа ирҭаауеит, уаҟа еилыркаауеит асиа иану 35 тауар рыхә. Ауааԥсыра зда ԥсыхәа рымам аныхтәқәа рыԥхьаӡараан аԥсабара аҭагылазаашьа, амилаҭтә қьабзқәа, аҭыԥантәи аҷыдарақәа ҳәа аҳасаб рзыруеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Ари абиуџьет аҟнытә 68% афатәқәа ирыхәҭакуп, 20 ааглыхратә тауарқәа, 12% ашәахтәқәеи егьырҭ аныхтәқәеи. Хәышықәса рыҩнуҵаҟала мызкчарактәи абиуџьет 80% рҟынӡа иацлеит. Убри аан иазгәаҭатәуп аусбарҭаҿы арбагақәа аус рыдулара иҷыдоу апрограммала ишымҩаԥырго, уи анаҩсгьы Урыстәыла аҳәынҭқарратә статистика амаҵзура астандартқәа ишрықәшәо. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәс азы Аԥсни Урыстәылеи астатистикатә усбарҭақәа еицырзеиԥшу, зылҵшәа бзиоу аус шанарыгӡаз. Что касается валового внутреннего продукта, то ежегодно он у нас считается производственным методом, и в ближайшее время мы будем его рассчитывать методом конечного использования. У нас проведена большая работа с Росстатом. Работа начиналась с регистрации цен на более 3000 товаров. Мы провели международные сопоставления. В скором времени это будет опубликовано и доступно. Валовый внутренний продукт у нас как бы из года в год увеличивается, да, но у нас есть ещё резервы роста данного показателя. То есть возможность увеличить в разы этот показатель, но нужно провести ряд трудоёмких и дорогостоящих мероприятий, да, что касается переписи жилищного фонда, что касается переоценки основных фондов, дорожной инфраструктуры, обследования, значит, памятников историко-культурного наследия и так далее. Астатистикатә рбагақәа рахь лассы-лассы аинтерес аазырԥшуа иреиуоуп аҭҵаарадырра знапы алаку аспирантцәа, амассаинформациатә хархәагақәа русзуҩцәа. Иҟалалоит егьырҭ атәылақәа ртәылауаагьы анадҵаало еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рырбагақәа. Убри аан иазгәаҭатәуп иаарту аинформациа анаҩсгьы ишыҟоу иҵәаху аинформациа. Уи ус унадыххыланы иуоу акы акәым. Ихарҭәаазароуп ақьаад ҷыда аинформациа аиура хықәкы аарԥшызароуп. Астатистика аусбарҭа есышықәса иҭнажьуеит Аԥсны ацифрақәа рҿы ҳәа хьӡыс измоу аихшьалақәа реизга. Уи анаҩсгьы аусбарҭа иамоуп ахатә саит. Уаҟа изҭаху зегьы ирԥшаарц рылшоит еиуеиԥшым аинформациа. Астатистикатә усбарҭа аҳәынҭқарра анапхгара иҟанаҵо ақәҵара инақәыршәаны инанагӡоит апрограммақәа. Иазгәаҭатәуп иарбан проектзаалак анагӡара ишаҭаху амчи алшара рацәеи. Ари аусбарҭа инанагӡо аусмҩаԥгатәқәа иреиуоуп атәыла ауааԥсыра ашәҟәы ранҵара. Уи ҳзыԥшуп 2021 шықәсазы. Асида Малеиԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Ари аусбарҭа аусура аиҿкаашьа шубарҭоугьы, аиҳаб лажәақәа рыла иҟоуп иаарласны иӡбатәу азҵаарақәа. Дара рыӡбашьа иабзоурахоит астатистика ахаҭабзиарагьы аҩаӡарагьы. Зегьы ирбаӡам астатистикаҿ. Иарбамгьы имаҷым. Убри зегьы ҳарбар ҳҭахуп. Ауаа аус адулатәуп, апрограмма ҿыцқәа ҟаҵатәуп. Зынӡа иахьыҟамгьы ауп апрограмма. Иаҳгозар иаҳҳәап, ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа иахьатәи аамҭазы. Ҳастатистикаҿ ирбаӡам, ажәытә иҳамаз ақыҭанхамҩа статистика ҳәа абри асовет аамҭа аныҟаз, усҟан аколхозқәа ыҟан, асовхозқәа ыҟан, аус зуаз рхыԥхьаӡара арбан, руалафахәы арбан зҳәаз еиԥш, иахьатәи аамҭазы урҭ колхозгьы ыҟам, асовхозгьы ыҟам, рхала ақыҭауаа нхоит, рхы аџьабаа рбоит, рхы ныҟәыргоит, аха заҟа иҟоу изҿузеи, заҟа иахьӡу инфраструктурас ирымоузеи, заҟа аҩны рымоузеи, транспорт рымоума, абри астатистика иадҳәалоу, абри рсоциалтәи рекономикатә ҭагылазаашьа зырбо ҳамаӡам. Абри ақыҭанхамҩатә аҭаҩра, амҩаԥгара ҵаҵӷәыс иамаз абри зегьы аилкаара акәын. Аха уажәазы уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам, аха ақыҭақәа рҿы иҳамоуп ақыҭанхамҩатә шәҟәқәа ҳәа, похозяйственная книга ҳәа ишьоуп. Убырҭ ааизганы, иҟарҵо аҭаҩрақәа рыла программаҵас аихшьаалақәа ҟаҵаны, ақыҭанхамҩатә рбагақәа аҭагылазаашьа шыҟоу азырбо абри аҩыза апрограмма ҳзыҟаҵар бзиан иахьатәи аамҭазы. Уи акы. Ҩба, иахьатәи аамҭазы ҳара ҳастатистикаҿы иарбаӡам хаҭалатәи абизнес иаҿу ауаа, индивидуальный предприниматель ҳәа. Абыржәы ааигәа февраль мзазы азакәан аҿы ахәҭаҷ алаҳгалеит, ирыдыркылеит, абыржәы хаҭалатәи абизнес иаҿугьы рхыԥхьаӡара астатистикаҿы иарбахарц азы. Апрограмма аҟаҵара ҳаҿуп, уажәы қьаадқәак, нормативтә қьаадқәак аҟаҵара ҳаҿуп, убра аминистрцәа реилазаарахь ҳашьҭуеит, ианрыдыркылалак инаркны, урҭгьы рхыԥхьаӡара, изҿу аус, заҟаҩы аус руа, аалыҵ иҭрыжьу ахыԥхьаӡара, уи адагьы ашәахтәқәа заҟа ршәаз уҳәа абри аҩыза астатистикатә рбагақәа еизаҳгар, избанзар иахьатәи аамҭазы астатистика шарбо зегьы ирҳәоит, уи зегьы рқьышә иқәкуп, 43 000-ҩык роуп иҟоу, 42 000-ҩык ыҟоуп рҳәоит. Уи иарбоу зегьы ирбаӡам, избанзар ари хаҭалатәи абизнес иаҿу уаагьы имаҷӡам, 6-7 нызқь рҟынӡа хаҭалара иабоуп, аха хаҭалатәи абизнес аҿы аус зуа ҩыџьа-хҩык ахьеиднакылогьы ыҟоуп, 15-ҩык ахьеиднакылогьы ыҟоуп. Уи зегьы аарԥшны иҳаур, ахыԥхьаӡара аусуцәа знапалакуа, аусура знапалакуа рхыԥхьаӡара иҵегьы еиҳахар ҟалоит. Уи адагьы уадаҩрас иҟоу ҳәа сара исыԥхьаӡом. Абри ианаамҭоу ишахәҭоу, ииашаны астатистикатә рбагақәа анаплакқәа зегьы ҳзаарышьҭуам. Убригьы иара аамҭа амоуп, уахыԥар ҟалаӡом, избанзар ҳара ес-квартал цыԥхьаӡа аихшьаалақәа ҟаҵаны ҳаиҳабыра рахь иҳашьҭуеит. Арҭ анагхалак ҳаргьы иҳагхар акәхоит. Убри ииашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, иҵегь убри аганахьала ҳусқәа маншәалахарц азы аиҿкаара ҟаҵатәуп, иҵегь иҳарӷәӷәароуп абри ҳдисциплина ианаамҭоу иааргартә еиԥш, ишахәҭоугьы иааргартә еиԥш. Убригь проблемас иҳамоуп иахьатәи аамҭазы. Иахьа ишьҭаҳхыз атема ҳауаажәлар аинтерес шрызцәырнаго иазхәыцны, аҳәынҭқарра астатистикатә усбарҭа анапхгара иаӡбеит мызкахьы знык аԥсуа телехәаԥшрала шәызнагара зыхә еиҭасуа аалыҵқәеи мызчарак аҿы иарбоу афатәқәа рыхәеи урҭ аныхтәқәа ԥарала шаҟа дыртәу шәзеиҭаҳәара. Ҳгәыӷуеит, ари атема шәазҿлымҳахап ҳәа. Ҳаамҭазтәи ақалақь ахаҿра иахәҭакхаз еиуеиԥшым аҩырақәа. Урҭ иҳазнарго аинформациа ирну аӡыргара аԥҟаррақәа иабанӡарықәшәо? Знык иадамхаргьы арҭ азҵаарақәа зхахьы имааиц уаҩ дыҟамзар ҟалап. Лассы-лассы иаҳԥыло агхақәа, аԥҟаррақәа зегь реилагара. Хылаԥшра рзызуада адәахьтәи аӡыргаратә ҭыӡқәа? Атема ҭылҵаауан Асмаҭ Гәниаԥҳа. Иахьа адунеи аҿы акырӡа аларҵәара амоуп аӡыргаратә индустриа. Ателехәаԥшра, арадио, агазеҭқәа иахьаҳԥымло ыҟаӡам џьаргьы. Ҳакәша-мыкәша ҳабла иабоит еиуеиԥшым афирмақәа иҳадыргало аӡыргарақәа. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы урҭ ирымоуп дара рхатәы ҟазшьа. Изеиԥшроузеи ари аҭагылазаашьа ҳара ҳҿы? Ҳақалақь ахаҿра шьақәзыргыло ируакуп адәахьтәи аӡыргарақәа. Аплакатқәа, абаннерқәа ирну аҩырақәа аԥсуа бызшәеи аӡыргареи рзы азакәанқәа ирықәшәозароуп. Уи азакәан инақәыршәаны аҩырақәа зегьы анызароуп аԥсышәала, насгьы излану анбанқәа еиҳазароуп атәым бызшәақәа рыла иану аҩырақәа раасҭа. Аха ақалақь ахы инаркны аҵыхәа анынӡа уналсыр, иумбар залшом уи азакәан ақьаад аҿы мацара ишаанхаз. Аӡыргаратә ҩырақәа аԥсуа бызшәала иахьану лассы-лассы иуԥылоит аграмматикатәи астилистикатәи гхақәа рыманы. Ари аус знапы иану аусбарҭақәа иҟарҵозеи азҵаара аԥыхразы? Ирацәаны ақалақь аҿы арҭ адәқьанқәа, ахеидкылақәа, арекламақәа, аҩырақәа ахьыҟоу раԥхьа иргыланы ираҳҳәоит. Убри аҩыза аказусқәа ҟалоит, иану ааузеилымго, зынӡа даҽа иану ахырхарҭа акәымкәан, даҽакы аанахәаратәы икьаҳәны ианырыҩуа, ани ақьышә харгьежь ихакәым илыргылоит, аԥхьа ашьҭахь ууқәа дыргылоит. Ихеиланагаз аҭыԥқәа рацәоуп, ҳәарада, иаҳҳәоит изыриашоу, уи иҟазҵо, бзиа пату ақәызҵо, иашоуп ҳәа идыриашоит, аха иҟоуп хьаасгьы измам ус. Аӡыргара агха шамоу анрарҳәалакгьы, ауаа уи хырҩа арҭоит, аԥсахра мап ацәыркуеит. Изыхҟьогьы дара ахьзырхәыша ахараԥса рыдызҵаша азакәан аус ахьамуа ауп. Абарҭ аҭҵаарақәа зегьы закәанла ишьҭыхуп. Иара аӡыргара азакәан аҿгьы уи деикаартә ҿаҵаӡа иануп. Абри аҳәынҭқар бызшәа ахархәараҿы аилагара аӡәы иҟаиҵома, иаҳарак абри адиуларақәа рҿы, убри ахьадырхәуа азакәантә хәҭаҷқәагьы ыҟоуп. Аха рыцҳарас иҟоу убриоуп, аиустициа министрра. Убырҭ рҿы ашәҟәы шьҭоуҵароуп, урҭ асуд ахь ирырҭароуп, урҭ асуд иахәаԥшын, нас убри абас хәыҷык зымҩаԥгара уадаҩу амҩа абри иазыԥҵәоуп. Са иахьынӡаздыруа, иахьа уажәраанӡа аӡәы уи амҩа аӡәгьы шьаҿакгьы иҟаимҵаӡац. Астилистикатә гхақәа рнаҩс иумбар залшом иҵакыдоу аҩырақәа. Рыцҳарас иҟоу атәым бызшәа аҟынтәи ииашамкәа еиҭагоу атекст иарӡуеит аӡыргара аҵакы. Изныкымкәа ари азҵаара иазааҭгылахьеит абызшәадырҩцәа. Иара убасгьы имҩаԥыргахьеит имаҷымкәа аусурақәа, аха илҵшәаданы иаанхоит. Ари азҵаара ӡбашьас иамоу аҳәара уадаҩуп. Сара аҳәынҭқарратә ԥышәақәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу сахәаԥшны, абри аҳәынҭқарратә бызшәа ахархәараҿы, ацәажәараҿоума, адиулақәа иахьакәзаалакгьы, абри иахаҵгылоу, абри иахәаԥшуа, абри ахьырхәра азин еилазго рзы ахьырхәра азин змоу хеилакык аҟаҵара ҟамлар ԥсыхәа амам ҳәа абас азҵаара ақәсыргылеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәа аҿиаразы акомитет. Уигьы иҟанаҵақәаз ыҟоуп, егьуп, аха макьана уаҩҵас аҽарҭбааны убра иҟазароуп аҟәша, аӡыргара иадҳәалоу, адиуларақәа ирыдҳәалоу, абри зегьы ирхылаԥшуа, еилазго ихьырхәрагьы рылшо амч рыман. Аӡыргаратә фирма «Неон» иахьазы ҳақалақь аҿы икыду абаннерқәеи аплакатқәеи ҭсыжьуа ируакуп. Ӡыргарак аус анадыруло, дара рхы иадырхәоит цхыраагӡас ирымоу еиуеиԥшым ажәарқәа. Убри аан аус зегьы аныхдыркәшалак ашьҭахь, уи гәазҭо абызшәазы аспециалист дрымам. Абас еиԥш ыҟоу аҭагылазаашьақәа ракәзар ҟалап изыхҟьогьы ицәырҵуа еиуеиԥшым агхақәа. Чаще всего мы, даже если дизайнер составил макет, мы все смотрим, все перепроверяем, и, ну, редко бывает, чтобы мы пропустили какую-то ошибку. Если клиент приходит уже сам со своим текстом, ну, что скрывать, бывает, что даже вот люди, которые именно в этой сфере языка, ну, тоже допускают ошибки. Хыԥхьаӡара рацәала агхақәа шаҳԥылогьы, иҟоуп убла зыргәырӷьо аԥсуа бызшәазы азакәан анормақәа ирықәыршәаны икыду аҩырақәа. Уи иҳанаҳәоит ҳара ҳбызшәа амырӡра, аӡыргара ҳнапы ишану, ишҳалшо. Еиуеиԥшым аӡыргарақәа ахьӡқәа иаадырԥшуа ҳара ҳхаҿроуп, ҳхатәы бызшәеи ҳдоуҳатә культуреи рахь иҳамоу агәыбылра рныԥшуазароуп. Акыдҩылақәа рҽырыԥсахуеит ҳара ҳахдырраҿы ианааилак ҳбызшәада ԥхьаҟатәи аҿиара шыҟамло. Хымԥада, зегь раԥхьагьы аус ауроуп иахьазы қьаад аҿы инханы иҟоу абызшәазы азакәан. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Артур Каландиа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп, ҳажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.